Et si, après entre autres The Cure, Sonic Youth, Pixies ou Radiohead, nous parlions de Sigur Rós dans Blow Up? En effet, le groupe de rock islandais, emmené par son chanteur et guitariste Jon Thor Birgisson, alias Jónsi, a toujours entretenu, depuis sa création en 1994, des liens très féconds avec le 7e art, de quoi faire un petit point sur la question, avec une remarque d'emblée. Certains d'entre vous pensent peut-être ne pas connaître Sigur Rós, eh bien attendez de voir et d'entendre, car ce n'est vraiment pas si sûr que cela. Et pour commencer, il existe quelques documentaires sur Sigur Rós, et notamment celui-ci, Heima, en 2007, qui revient sur la série de concerts gratuits que le groupe a donné en Islande après une longue tournée mondiale, Jónsi et ses acolytes revenant en quelque sorte à la maison pour des performances intimes, notamment ici dans des cafés, ou ici dans des usines désaffectées, ou encore ici en plein air dans des décors bucoliques à souhait. À part ça, citons un autre projet, et encore plus expérimental, ce Route One, trip monumental, au cours duquel le groupe, à l'été 2016, a sillonné la Route One, longue de 1300 km, qui fait le tour de l'Islande, au rythme d'une chanson évolutive du groupe intitulée Overture. Mais encore, eh bien, une autre expérience cinématographique liée à Sigur Rós, cet ensemble de courts-métrages qui mettent en image les chansons de l'album Valtari que Sigur Rós a sorti en 2012, des clips courts-métrages comme celui-ci pour la chanson Dausalogn qui font souvent la part belle aux images de nature, musique éthérée du groupe et voix céleste de Jónsi oblige. Mais aussi des clips en intérieur, comme celui-ci, pour la chanson Jogur Piano, avec cette chorégraphie face à la fenêtre, de Shia LaBeouf et Dena Famsen. Enfin, citons également le clip animé Seraph, que l'on doit à Dash Shaw et John Cameron Mitchell. Mais quoi d'autre? Eh bien, Sigur Rós, et plus précisément Jónsi en solo, a écrit quelques BO de films, et notamment pour celui de Cameron Crowe, Nouveau départ, avec Matt Damon, bercé par l'ambiance sonore et les murmures si caractéristiques du chanteur. Sinon, dans un autre registre, c'est bien Jónsi, toujours en solo, qui a écrit et interprété la chanson Sticks and Stones, qui conclut le film d'animation des studios DreamWorks, Drago. I slope in my blondie by the sun now, orange and white and red, green and yellow, rainbow colors tonight I see that you... Mais sinon, eh bien les membres de Sigur Rós sont parfois apparus, et notamment dans quelques séries télé, par exemple dans la 4e saison de Game of Thrones, au mariage du roi Joffrey et de Margaery Tyrell, les voici en troubadour avant d'être brutalement interrompus par le roi. Very good, off you go. Sinon, les 3 membres historiques de Sigur Rós ont également été dessinés et animés par Matt Groening dans Les Simpsons. Cela se passe dans la saison 24 pour un épisode qui se déroule en Islande avec déjà ici une citation musicale de Sigur Rós, la chanson Olsen Olsen.
Et puis un peu plus loin, les 3 membres du groupe, que voici, discrets comme toujours. Un épisode des Simpsons qui nous fait d'ailleurs penser que qui dit Islande au cinéma dit immanquablement Sigur Rós. Ainsi, dans Eurovision Song Contest, Will Ferrell et Rachel McAdams, qui incarnent un improbable duo de chanteurs islandais participant au concours de l'Eurovision, sont tout au long du film accompagnés par les chansons de Sigur Rós et par exemple ici Svefn G. Englar pour illustrer une séparation momentanée. Lars, it's you. It's you. Et puis l'Islande, certes, mais pas que, car le grand froid, plus globalement, stimule inévitablement les citations de Sigur Rós. Par exemple, la chanson Seglopur dans les décors enneigés de l'état du Maine, dans Aquaman. Ou bien la chanson All Alright dans les forêts enneigées, cette fois de l'état de New York, dans la première saison de Dexter New Blood, pour un face-à-face saisissant entre Michael C. Hall et un cerf. Sans oublier dans Le Bonhomme de neige, qui se déroule, lui, en Norvège, la chanson Stormur qu'écoute Michael Fassbender au casque en pleine méditation. Une scène qui nous fait penser que souvent au cinéma, les chansons de Sigur Rós sont entendues diégétiquement, c'est-à-dire par nous, spectateurs, et par les personnages. Ainsi dans Ondine de Neil Jordan, la fille de Colin Farrell regarde et écoute par hasard à la télévision une performance du groupe, la chanson All Alright à nouveau, qui rappelle à Colin Farrell de nombreux souvenirs troublés. Annie, that song. What song? Just a minute ago. It's real. Of course it's real. Sigur Rós. Et puis dans Beetlejuice de Tim Burton, la chanson Svefn G. Englar, encore, écoutée par le petit copain de Jenna Ortega dans sa chambre. It's you. It's you. I raided the basement. I forgot we even had half this stuff. Ce qui nous fait penser à cette citation détournée de cette même chanson de Sigur Rós dans Café de Flore de Jean-Marc Vallée, moqué par les enfants du DJ Kevin Parent qui en ont visiblement un peu assez de l'entendre en boucle dans la voiture. Bah, remarque, je préfère celle-là. It's you. It's you. It's you. Trop voll! Hein? It's you. Enfermé à l'asile! Mais sinon, les citations extra-diégétiques de Sigur Rós, c'est-à-dire, soyons didactiques, les chansons entendues sur la bande-son par nous spectateurs, mais pas par les personnages, sont au cinéma légion et dans des scènes très différentes. Une arrestation des douanes françaises dans Un prophète de Jacques Audiard, raconté en prison par Reda Kateb sur la chanson Gobbledygook. 100 kilos on s'est fait pétard. Mais aussi dans Immortel ad vitam d'Enki Bilal, la visite d'un hôtel futuriste avec Linda Hardy au son de Yartas Hamast.
Et puis des scènes de solitude et de spleen sur du Sigur Rós, il y en a évidemment beaucoup au cinéma. À la fin de Mysterious Skin, pour un long mouvement de caméra ascendant sur Sam Skyty. I thought of all the grief and sadness and fucked up suffering in the world and it made me want to escape. I wished with all my heart that we could just leave this world behind. Ou dans Captain Fantastic de Matt Ross, la fuite et l'abandon d'un Viggo Mortensen au bout du rouleau sur Varseldur. Mais heureusement, la musique de Sigur Rós a aussi été convoquée pour quelques scènes plus réjouissantes, un happy end inespéré à la fin de 127 heures, qui met fin au calvaire du randonneur James Franco au rythme de la chanson Festival. Et puis les rapprochements sentimentaux fougueux, parfois facilités par la musique de Sigur Rós, entre Robert Pattinson et Emily de Ravin dans Remember Me d'Alan Coulter sur la chanson Andvari. Et tout ceci nous a, comme d'habitude, donné des envies de plein de choses, et notamment des envies de classement. C'est donc parti pour notre traditionnel top 5 subjectif, celui des meilleures citations de chansons de Sigur Rós au cinéma ou à la télévision, en tous les cas pour nous. Notre numéro 5, commençons par une évidence avec Vanilla Sky que Cameron Crowe réalise en 2001, car ce fut pour beaucoup la porte d'entrée dans l'univers musical de Sigur Rós. On entend en effet dans le film 3 chansons du groupe qui ont fait forte impression, et surtout lors du final, attention spoiler, mais en même temps le film est aujourd'hui connu, la chanson Njos Navelin qui accompagne les derniers instants de Tom Cruise qui ne veut plus vivre dans un songe, alors les adieux à Penelope Cruz au sommet d'un building avant le saut dans le vide et les images d'une vie qui vont bientôt défiler en quelques secondes entre rêve et réalité. I'll see you in another life when we are both cats. Notre numéro 4 concerne un clip et un épisode de série comme en écho. Tout d'abord, le clip pour la chanson Visrar vel til Loftarassa, tourné en 2002 avec un père qui voit d'un très mauvais œil que son fils joue avec des poupées et qui du coup l'inscrit dans le club de foot du village. Et puis lors d'un match tendu, dans les derniers instants de la partie, devant des spectateurs en transe, un centre et un but marqués par le fils, ponctué par un coming out spectaculaire.
Mais en termes de coming out spectaculaire, rien ne vaut sans doute celui du personnage Mac, incarné par Rob McElhenney, dans le final de la 13e saison de la série It's Always Sunny in Philadelphia, un coming out d'un fils à son père, détenu en prison, qui se dit tout d'abord en mots. I got something that I gotta tell you, Dad, and I've been trying to find the best way to do it, and I just thought instead of saying it, maybe I could just show you how I feel inside. Dad, I'm gay. Avant d'être dit en une performance scénique inattendue sur la chanson Varus de Sigur Rós. Notre numéro 3, certes, nous citons régulièrement la série La Servante écarlate de Bruce Miller d'après le roman dystopique de Margaret Atwood, mais ce n'est pas dans un sujet sur Sigur Rós que nous allons nous freiner. En effet, le premier épisode de la 6e saison se conclut par une scène clé, les retrouvailles entre Elizabeth Moss et sa mère, et une scène évidemment portée et même élevée par Sigur Rós, la chanson Ara Batu. June! June Osborne! Sweetheart!
Notre numéro 2 concerne la chanson Svefn Englar, l'une des plus citées du répertoire de Sigur Rós, comme nous l'avons vu dans notre introduction. Mais nous avons gardé sans doute la plus belle pour le top. Cela se passe dans My Beautiful Boy, que Felix von Groningen réalise en 2018 avec Timothée Chalamet, qui incarne un jeune étudiant accro à la méthamphétamine, dont le quotidien a désormais basculé et qui tente de se sevrer et se reconstruire, mais ses regards, parfois ailleurs, dans le vague, ne trompent pas sur l'ampleur et la difficulté de la tâche, avec donc une utilisation saisissante de la chanson Svefn Englar, tout en longueur, qui dit les espoirs de renaissance, certes, mais aussi dans le même temps, la mélancolie jamais loin qui guette. Is your back right a little bit? Sure, honey. I'll show you where to go. Hey, Dad. Hey, Nick. How you doing? What's going on? Oh, no, everything's going great. Yeah. Hey, thanks for sending the money. I really appreciate that. Enfin, notre numéro 1, il ne pouvait en être autrement. La vie aquatique de Wes Anderson, évidemment, et plus précisément Les Derniers Instants, avec la quête d'une vie, celle du documentariste océanographe Steve Zissou, alias Bill Murray, quête qu'il a poursuivie toute sa vie, tel Akab et la baleine blanche de Moby Dick, retrouver le requin jaguar, responsable de la mort de son ami, et le venger, une quête obsessionnelle qui va bientôt prendre fin, au fond de l'océan, dans un sous-marin jaune, entouré de ses proches, pour une séquence chair de poule, littéralement mythifiée par la chanson Star Lafour, énième joyau éternel de Sigur Rós. That's him, Klaus. Are we safe in here? I doubt it. You still want to blow him up? No, we're out of dynamite anyway. It is beautiful, Steve. Yeah, it's pretty good, isn't it? I wonder if it remembers me. Blow now.
years, he'll be 11.5. Now's my favorite age. Relax, David. Open your eyes.